Ҫитес канмалли кунсенче Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ уҫӑлать. Чӑваш Енрен унта 200-е яхӑн ҫын хутшӑнать. Делегатсем, волонтерсем, хӑнасем. Паян аслӑ форума каякансемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Пирӗн республикӑран фестивале кайма 800 ҫын ытла заявка панӑ пулнӑ. Суйлакан комиссие пурне те пӑхса тухма ҫӑмӑл пулман. Чи пултаруллисене 125 ҫынна суйласа илнӗ. Хутшӑнакансен йышӗнче студентсем, тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлекен ҫамрӑксем. Вӗсен чӑваш ҫӗрне тӗрлӗ енчен тӗнче шайӗнче кӑтартма тивет. Наци телерадиокомпанийӗнчен форума 4 корреспондент каять. Вӗсенчен пӗри Анастасия Лангина. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен тата студентсен фестивальне эпӗ чӑннипех те ҫӗкленӳллӗ, хӑватлӑ кӑмӑл-туйӑмпа тухса каятӑп. Ҫак форумран эпӗ ҫӗнӗ юлташсене тупасса шанатӑп. Хамӑр ҫӗршыври те, ытти ҫӗршывсемпе те паллашас килет, акӑлчан чӗлхин пӗлӗвне те тӗрӗслес килет. Унсӑр пуҫне, чӑнах та, хама кирлӗ пӗлӳсем илес килет, мӗншӗн тесен эпӗ ҫамрӑксен проекчӗсемпе ӗҫлетӗп, мана ку енӗпе те хамӑн пӗлӳ шайне ӳстерес килет. Кино тата анимаци юхӑмӗпе хутшӑнатӑп. Ку маншӑн ҫӗнӗлӗх пулать, кӗтменлӗх пулать. Ҫавӑнпа та чӑннипех те форум пирӗншӗн, пиртен кашнин пурнӑҫӗнче асӑмра юласса шанатӑп. Форума каякан ҫамрӑксем Чӑваш Енӗн чысне хӳтӗлеме хатӗр. Вӗсем пурте сывӑ та хастар. 2 эрне Сочире пурӑнӗҫ вӗсем. Паянхи тӗлпулура ҫамрӑксем форума кайма еплерех хатӗрленнине, тантӑшӗсене мӗнле тӗлӗнтерме шутланине каласа кӑтартӗҫ. Михаил Игнатьева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене те пачӗҫ яшсемпе хӗрсем. Эпир вара хамӑр кӑларӑмсенче форум епле иртнипе паллаштарсах тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Галина Титарчук, Сергей Адушкин.